Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, habibina wa maulana wa qudwatina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersambung soal jawab agama. Mudah-mudahan para penonton sekalian dipelihara oleh Allah daripada segala wabak dan penyakit yang berbahaya. Amin ya rabbal alamin. Soalannya, apakah hukumnya Ustaz solat di atas batu atau batu yang ada air mengalir di atas batu itu? Sebab ada orang yang kata solat itu tidak sah. Mohon penjelasan. Baik, terima kasih kepada yang menyoal. Soalan tentang semayang sah atau tidak di atas batu. Baik, tempat semayang disyaratkan suci. Kalau tempat semayang itu tidak suci, maka tidak sah semayang. Sebab tu di antara syarat sah semayang atau sah solat ialah suci tempat semayang. Bila tidak suci, tidak sah. Yang afdal kalau kita nak semayang ialah di dalam masjid. Itu masalah afdal. Bila sebut di dalam masjid afdal, maknanya dia lebih banyak pahala ataupun lebih besar ganjarannya atau lebih molek. Lain daripada masjid, di rumah, di pejabat, di tepi pantai, di atas tanah, di atas batu, di atas rumput, atas padang, atau seumpamanya lah, mana-mana dalam bumi kita ini, selagi suci, sah. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, Al-ardu kulluha masjid. Seluruh bumi kita ini ialah masjid. Maksud masjid ini tempat yang sah semayang atau tempat yang diharuskan semayang. Illal makburah wal hammam, melainkan tanah kubur. Orang tak semayang di atas kubur, melainkan semayang jenazah. Wal hammam maknanya tempat orang bersuci, tempat orang mandi, tempat orang bersih badan. Jadi tempat itu kotor. Jadi al-ardu kulluha masjid, maksudnya seluruh bumi ini selagi dia suci, atas tanah ke, atas batu ke, tepi air terjun ke, atas rakit ke, atas kapal ke, atas pasir ke, atas daun-daun kayu ke, dikira seluruh bumi adalah tempat yang sah semayang. Dalam hadis yang lain, riwayat Abu Sa'id radhiyallahu anhu, Nabi SAW berkata, kul ardi masjid wa tahur. Seluruh bumi ini ialah tempat semayang. Maksudnya boleh semayang, bukan afdal semayang. Bukan maksud afdal semayang atas tanah. Tak. Atas tanah itu masjid, maknanya boleh semayang. Sah semayang. Wa tuhur, dan suci. Atas rupuk suci. Atas pasir suci. Atas batu suci. Atas kerikil suci. Apa jenis tanah di atas muka bumi ini semua suci. Bila? Jika tidak ada najis. Kalau ada najis, bukan kata atas batu, atas masjid pun tidak sah. Kalau ada najis dalam Masjidil Haram pun tidak sah. Itulah kelebihan kita umat Nabi Muhammad SAW daripada umat yang dahulu. Allah berikan seluruh tanah atas muka bumi ini, apa jua peseng rupa muka bumi, berbatu ataupun berseluk dan sebagainya, semuanya suci, boleh semayang di atasnya. Dalam hadis Huzaifah radhiyallahu anhu, Nabi SAW sebut, Quddilna 'ala nas bisalas. Kita ini dilebihkan daripada umat-umat yang lain dengan 3 perkara. Yang pertama, Nabi kata, ju'ilat sufufuna ka sufufil malaikah. Saf kita semayang sama dengan saf para malaikat. Wa ju'ilat lanal ardu kullaha masjid. Dan Allah jadikan bagi kita umat yang terakhir seluruh tanah atas bumi ini boleh semayang. Wa ju'ilat turbatuha lana tahura,
dan Allah jadikan pula tanah itu pula suci. Iza lam najidil ma, kalau kita tak ada air, kita boleh tayamum dengan tanah itu. Ada satu lagi hadis yang lebih panjang daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Nabi SAW sebut, "U'titu khamsa," aku telah dikurniakan oleh Allah 5 perkara. "Lam yu'tahunna ahadun qabli." Sebelum ini, nabi-nabi dulu Allah tidak pernah bagi. Yang pertama, nusirtu birrabi masirata syahr. Sebulan lagi musuh nak datang kepada aku, musuh-musuh aku, Allah jadikan dalam hati mereka rasa bimbang, rasa takut. Yang kedua, waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Allah beri kepada aku seluruh muka bumi ni, tanah dia, batu ke, suci, boleh sembahyang di atasnya. Dan yang ketiga, fa ayyuma rajul, mana-mana orang min ummati adrakahu shalah falyusalli. Bila saja masuk sembahyang, sembahyang saja. Di mana-mana boleh. Masuk waktu sembahyang di masjid, sembahyang di masjid. Masuk waktu sembahyang di patah, sembahyang di patah. Masuk waktu sembahyang dalam hutang, sembahyang dalam hutang. Masuk waktu sembahyang di atas batu, sembahyang atas batu. Kenapa? Kerana umat yang dulu tidak boleh sembahyang melainkan di dalam tempat yang dibuat khas untuk ibadat. Cuma umat terakhir kita, umat Nabi Muhammad SAW, Allah beri istimewa, tak wajib dalam masjid, tak wajib dalam musalla dalam surau. Di mana masuk waktu sembahyang, boleh sembahyang di situ. Dan yang keempat, Nabi kata, wa'u'titu syafa'ah, aku boleh beri syafaat pada hari kiamat. Dan yang terakhir, wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yub'asu ila qaumihi khassah. Nabi yang lain diutuskan kepada kaumnya sahaja. Wa bu'istu ila nasi 'ammah, dan aku ini Allah utuskan kepada seluruh umat manusia. Jadi syahid kita iaitulah bumi, atas tanah, atas apa pasir, atas batu dan sebagainya. Kalau semayang di atas tu sah. Cuma syaratnya suci. Kemudian kalau atas batu itu basah, maka ulama-ulama fiqh lah membahas, janganlah sampai maknanya kita basah sehingga nampak aurat. Kerana nampak aurat itu dia menyebabkan semayang kita tidak sah. Jadi kalau semayang atas batu sah. Baik, kalau kita ada tempat semayang yang lebih molek, maka afdal kita semayang di tempat yang lebih molek. Kalau kita ada masjid, kita turun semayang atas padang, kita kurang afdal. Tapi kalau tak ada masjid, padang je ada, itu semayang di padang. Tak ada tempat semayang, ada batu je, semayang atas batu. Bahkan para nabi dan para sahabat ada melakukan semayang di atas kenderaan, di atas unta sedang berjalan. Jadi daripada penjelasan tadi, ada beberapa hadis yang telah kita dengar, hukum semayang atas batu ni, walaupun batu tepi air terjun, batu dekat sungai dan sebagainya, sah. Cuma kalau ada masjid di sebelah batu tu, afdal semayang atas masjid. Jadi bila tak ada masjid, duduk dalam hutang, ada batu, ada air mengalir dan tidak menampakkan aurat kita, maka hukumnya semayang atas batu ke, tepi air terjun ke, di mana saja kita dapat waktu semayang. Keistimewaannya kita semayang di situ. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita bertemu pada kali yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.